Tere! Räägime täna natukene e-arvetest. Nimelt selle aasta algusest on võimalik Costpocketiga vastu võtta ka e-arveid. Näitan teile, kuidas see aktiveerimine käib. Läheme lihtsalt seadetesse ja siin on selline nupp nagu e-arved. Vajutame sinna peale ja siin on kogu see kirjeldus olemas, et 1 euro eest kuus on võimalik vastu võtta 100 e-arvet. Ja kuidas see üldse töölepanek käib, on kõigepealt vajutate siit aktiveeri ja pärast seda peab ettevõtte juhatuse liige logima sisse sinna RIK-i portaali ja ära kinnitama, et jah, ettevõte soovib võtta vastu e-arveid. Siit saate ka pikemalt lugeda selle kohta. Ma näitan ühte asja veel teile ja siis ma räägin natukene veel selle asja kohta. Niimoodi, sellel ettevõttel on juba aktiveeritud. Tahan näidata, kuidas ta siis välja näeb. Nii, et siin on juba e-arvete vastuvõtmine aktiveeritud. Nii, kui te selle ära aktiveerite, siis kõige alguses on niimoodi, et Costpocket võtab e-arve vastu ja kohe saadab selle raamatupidamistarkvarasse edasi. Et ta töötab nii. Mis näiteks ka meil juhtus alguses, oli niimoodi, et e-arved jõudsid raamatupidamisse, aga kuna raamatupidaja ei olnud see, kes neid maksis, siis nad kippusid maksmata jääma. Need ei makstud ära. Siis me tegime siia sellise võimaluse, et tegelikult on võimalik siia kirjutada inimese e-maili aadressi, näiteks ettevõtte omaniku e-maili aadressi, ja siis töötab süsteem niimoodi, et e-arve võetakse vastu ja koopia, see nagu PDF koopia sellest saadetakse kohe ettevõtte omanikule. Ehk siis me saame kindlad olla, et ettevõtte omanik on ka seda e-arvet näinud. Ja tegelikult on ka juba ka selline võimalus olemas, et kui me paneme automaatse edastamise kinni, siis ta töötab niimoodi, et e-arve võetakse vastu Costpocketi poolt ja ta jääb Costpocketisse seisma, et ta ei saadeta automaatselt edasi, vaid saadetakse koopia omanikule ja siis omanik, kui ta on nagu nõus sellega, et see on õige arve, saab selle ise edasi saata raamatupidamisse. Et niimoodi saame olla kindlad, et need e-arved saavad kõik ilusti tasutud. Ja ma tahtsin ühest asjast veel rääkida, on see, et me nüüd ise, Costpocket ise ei ole päris e-arve operaator, et me oleme ehitanud ennast RIK-i külge, sest RIK-il on olemas ilusti liidestus Fiteki Omniva ja Telemaaga, siis jah, Fitek on siis Unified Post nüüd, ja kui teile saadetakse e-arve, siis RIK võtab selle ilusti vastu, meie saame selle RIK-i käest kätte ja tänu sellele, et meil on liidestused peaaegu kõikide Eesti tarkvaradega juba, saame meie võtta selle e-arve ja ilusti kohale toimetada teie raamatupidamistarkvarasse. Nii, aitäh teile!